Alors si jamais on revenait pas sur l'axe avant que... Okay, we descend 2,000 feet, so that's heading 310 for the estimation. That's 387. North 203, over position 3, left as the number 6, and Airbus 319. 310. For the lift approach runway 34, left as the number 2, now 203. Pilote actif, ouais. North touche plus parce que ça va être... 203, traffic ahead of you by 6 miles an hour. Le glide est actif, on arrive dessus. Center point number Lockwood 775 is with you. We're in Airbus 332, descending flight level 160, approaching up there. We have information, Romeo. Midland 775, identified by Doctor. The team to maintain 5,000 feet, proceed to your next 1004, provide any position for fire approach runway 34 left. Tous les deux. Direct to bottom for 34 left and descent altitude 5,1004. Oui. On a passé 2000 pieds. 2000. Sortie près de Port-Power. That's our beginning at plus 3874 final 3 left. Kevin 3 left at plus 3874. Pas sortie verrouillée, les deux. Les trois. Take off, 34 right, 1240. Thank you, bye-bye, get off. Les deux, il faut. Avant atterrissage avec HR. Je vois la ligne. Ça va être terminé. Il est dégagé, donc c'est le deuxième dégagement rapide normalement. Ah là c'est un plat qui clairement. Bah, ils ont changé, c'était écrit sur le jour. Hein. Ouais, ça va être cool que je prenne la tête avec ça. Mais sur la... C'est bien, hein. 1000. Stabilisé. Oui, moi il vient de la droite, légèrement déplacé. Above. 300. Minimum. Continue. Pour moi, le vent est très légèrement déplacé. 200. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 10. 5. Spoiler sorti. Et quand je
c'est légèrement convaincant, c'est un peu volume. That jets are aware of getting your runway right now. There's ground clear for left, after 06. Free for left the back giving us 3874.